Абон Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бӕрӕг кӕны социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Тускъаты Таймураз горӕтгӕрон районы сарӕзта ӕмбырд. Йӕ сӕйраг нысан – социалон объектты арӕзтадыл ӕрдзурын. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой амбулатори ӕмӕ фелсырон-акушерон пункты арӕзтадмӕ. Тускъаты Таймураз федта цалдӕр объекты. Пъланмӕ гӕсгӕ, Фыццаг национ музей. Уым цалцӕг кӕнынц бӕстыхай. Арӕзтадон куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Премьер ма бабӕрӕг кодта тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон. Дзӕбӕхгӕнӕндоны аразынц ӕртӕ ног корпусы, гастроэнтерологи ӕмӕ сылгоймӕгты низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хайадтӕ, уыимӕ ма морг дӕр. Ам дӕр куыстытӕ баххӕст кӕндзысты 2010 азы кӕронмӕ. Дарддӕр иннӕ объекттӕ Кадыровы ӕмӕ Джыккайы фырты номыл уынгты скъолатӕ. Алкӕм дӕр дзы бынат уыдзӕн 550 сывӕллонӕн. Уым арӕзтадон куыстытӕ нырма ныр райдыдтой. Дзӕуджыхъӕуккаг уынгыл цы скъола аразынц, уым та куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Уый республикӕйы уыдзӕн ӕппӕты стырдӕр скъола. Ахуыр дзы кӕндзысты 1100 сабийы. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ахуыргӕнӕндоны руаджы фӕафтиддӕр кӕндзысты сыхаг районты скъолатӕ. Школа, в которой будет размещаться. Диалог, зӕгъгӕ, скъолайы чи ахуыр кӕны ныртӕккӕ, уыдонӕй хъауджыдӕр ма ног бӕстыхайы ахуыр кӕнынӕн фадат уыдзӕн микрорайоны цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн дӕр. Уый руаджы зӕрдӕ дарӕм, Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы уаргъ кӕй фенцондӕр уыдзӕн, ууыл. Уыйбӕрц сывӕллӕттӕ дзы ис, ӕмӕ ацы аз 46-ӕм скъолайы фӕзынд раст дӕс фыццаг къласы. Уый тынг бирӕ у. Уӕлӕмхасӕн скъола куы нӕ фӕзына, уӕд 46-ӕм скъолайӕн йӕ куысты рӕстӕг аивын хъӕудзӕн. Фӕзындзӕн дзы цалдӕр сменӕйы, уымӕн та уӕвӕн нӕй. Ног арӕзт скъолайы руаджы 46-ӕм скъола дӕр иу фӕлтӕр ӕмӕ иу фӕткмӕ гӕсгӕ дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕн. Уымӕй уӕлдай ма куыд зонӕм, афтӕмӕй гимнази «Диалог» у республикӕйы раззагдӕр ахуырадон уагдӕттӕй иу.